I couldn't save even anything. My IDs, my wallet, my stuff, my clothes, my food, everything, even my furniture. I have nothing right now. Bashiyeke bengenamakhaya abahlali kwindawo yogobityholo yasezolweni eDanune eKapa emva komlilo notshabalalise amatyotyombe angama-30 kule ngingqi. Bangaphaya kwama-500 abantu esele bephulukene nobomi babo kwiindlela zeli susela oko iqalile ixesha leziyunguma. Umnumzana uBheki Cele nobesakuba ngumphathiswa wamapolisa kweli namhlanje utyelele usapho lukaNontobeko Cele nekutyholwa ukuba ubulewe ngulowo bencuma naye uSibusiso Ntaka noye wazibulala kamva naye. Singulondaba benu siniphathele eziteketeke ukanti ke ndiziphaka noPhumza Sikhumba ositolikela ngolwimi lwezandla molweni ekhaya. Ngamakhulu abantu abahlala kwindawo yogobityholo izolweni eDanune eKapa abaza kuyitya kakubi iKrisimesi. Oku kulandela ukutsha kungqongqe amakhaya abo kumlilo wamatyotyombe kubusuku bayizolo. Abahlali bakrokrela ukuba lo mlilo ubangelwe kukutsalwa kombane ngongekho mthethweni. Bathe kratya kwikhulu abantu abashiyeke bengodinga indawo emva kokutsha kwamatyotyombe angama-30 ezolweni informal settlement kubusuku bayizolo. I couldn't save even anything. My IDs, my wallet, my stuff, my clothes, my food, everything, even my furniture. I have nothing right now. Umbutho wesisa iGift of the Givers kwaneCity of Cape Town Disaster Risk Management baphosa esivivaneni kumaxhoba. Late yesterday evening, we received a call from this informal settlement informing us that strong winds is exacerbating the fire. We know the fire department was on site. All credit due to them with the strong winds. They managed to contain the blaze. We thought it would be a much bigger blaze than expected. But our teams are en route here to extend that hand of humanitarian assistance. We will be here for the next few days, but it's a very bleak Christmas, not only for this communities, but many other communities around the Western Cape. We know people in these informal settlements, they saved many months to provide for the families over this period. And unfortunately, all their belongings have burnt out. Kambe sisehlo sesithathu esi kulandela esasePaarl East nasemfuleni kwintsuku nje ezintathu. Ukanti akukho bani wonzakeleyo yaye kusaqhutywa uphando ngonobangela udale lomlilo. Isebe lezothutho kweli likhuphe ingxelo nalapho libhengeze ukuba bangaphaya kwama-500 abantu esele bephulukene nobomi babo kwiindlela zeli susela oko liqalile ixesha leziyunguma. Ukanti kwelinye icala umkomishinala wamapolisa eGauteng omnumzana Tommy Mthombeni uthi babambe abantu abayi-1155 ukanti abangamakhulu abantu babanjelwe iziganeko eziphathelene nodushe olusekezelwe kwisini. Umkomishinala uMthombeni namapolisa bebevale umgaqo eRoodeport njengenxalenye yokulwa ulwaphulo mthetho. Nanjengoko selabantu bethe bhazalala ezindleleni besiya kwindawo ezahlukeneyo zokuchitha iholide, amapolisa kwiphondo iGauteng athi akulungela uqubisana nabophula mthetho ezindleleni. Sithetha nje ngabantu abaliqela sele bebanjwe kweliphulo iOperation Shanela. We have started yesterday with the suspect raiding. With the suspect raiding, we managed to arrest 1,155, of which gender-based violence is over 300. Umkomishinala uMthombeni ukwathi namhlanje babambe abantu abangama-40. So on this roadblock, we have of course ensured that the communities are and they feel safe. As we were doing our work in this roadblock, we managed to recover a replica firearm. We managed to arrest 41 illegal immigrants. Ukanti abaqhubi ezindleleni bathe liphulo lizonceda abaqhubi ukuze kunciphe ingozi ezenzeka ezindleleni. Ya sihamba kahle namaphoyisa akhona endleleni yonke into ihamba kahle. Yes, definitely it will help because it will minimize the risk in terms of accidents and a lot of things like drunken driving. Kusenjalo isebe lezothutho namhlanje likhuphe ingxelo ngokuphathelene nengozi ezehle ezindleleni kweli xesha leziyunguma.
ngabantu abangama500 esele bebhubhile ezindleleni kweli lizwe susela oko kuqale lenyanga yeholide. It is worth noting that Gauteng, KwaZulu-Natal, Western Cape, Eastern Cape and Limpopo account for 70% of all the fatalities. And I suppose one would expect that because that would be reflective of the comparative populations of those provinces. Kubongozwa abaqhubi ezindleleni ukuba baqhube ngononophelo. Ukubulawa ngokumasikizi kukaNontobeko Cele nokutyholwa ukuba ubulewe ngobethandana naye uSibusiso Ntaka kuyaqhubeka nokudala isankxwe kweli. Owayesakuba ngumphathiswa wamapolisa kweli uMnumzana uBheki Cele utyelele usapho lukaCele namhlanje ngelokuxhasa olusapho nolujongene nelifu elimnyama. Usapho lwenenekazi elineminyaka engama-25 nekutyholwa ukuba libulawe ngulowo ebencuma naye luthi umenzi wobubi ebekucwangcisile ukubulala elinenekazi. uSibusiso Ntaka kutyholwa ukuba ubulele uNontobeko Cele ze emva koko washicilela isiganeko wasifaka kumakhasi onxibelelwano nalapho athe wavuma ukuba umbulele lo kaCele echaza nezizathu zokumbulala. Emva koko lo kaNtaka uthe wazixhoma ukanti umzimba wakhe ufunyenwe ngamapolisa kwihlathi elikude kufuphi kowabo ekuseni izolo. Ukanti uBheki Cele nobetyelele usapho lwakwaCele uthi kubalulekile ukuthetha-thethana kwamadoda. We as men, I think most of us, we must take responsibility, talk to one another. Nangona esi siganeko sithe sashiya usapho lukaNtaka nolukaCele lujongene ngezikhondo zamehlo, uBheki Cele uthi ubambiswano lubalulekile ngeli xesha nanjengoko esi sibini sishiya ngasemva imveku. It would be good that families sometimes they come together and they find peace with themselves. Unfortunately, it doesn't look at the present moment that they have come together. But we have found the people and will be available to facilitate such things if it needs be. Ukanti lo kaCele uza kuthi abekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ngomvulo weveki ezayo. Ukanti ke sithanda ukulumkisa abo banenhliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlethwe kweli nqaku. Inkampani engajonganga nzuzo iElomso imemelela urhulumente ukuba asungule iinkqubo eziza kujongana namalungelo amaxhoba odlwengulo ngokuthi aseke iinkqubo ezifana nqwa nezo zabo bagwetywe ngamatyala okudlwengula. uPhumza Mlaba ungumseki walombutho ukuthethe oku eMthatha eMpuma Koloni emva kokuba uAkhona Mbethe ezityandigila kwintatheli yethu uNontsiki Noyiya ngemeko yakhe yokuzibulala kwentombi yakhe kuba idandethekile emphefumlweni emva kokudlwengulwa yindoda ngonyaka ka-2022. uAkhona Mbethe uthi intombi yakhe yayingene edolophini eMthatha ukuyakuthenga intwana-ntwana ngethuba idibana nengxilimbela yendoda yelizwe lasemzini yambetha ngemfiphindiwe ngelithi yokumprofethela kwesi sakhiwo kanti yokuzithathela ngolunya. uOvayo wanceda ngokufumana ithuba lokubhalela umhlobokazi wakhe kwikhasi uFacebook yabe yabanjwa loo ndoda yagwetywa ubomi entolongweni. Isiganeko sishiye inxeba elinzulu kumama kaOvayo. Indishiye ndilimele kakhulu ngoba usukela ngoko kwafunyaniswa ipressure kum and oko andikabikho right nangoku ndizanywa sistroke uvele kushukume yonke indawo. uOvayo befundela ubunjineli eGqeberha wakhona ngoku uvuka rhoqo aye esitalatweni ngethemba lokufumana umntu ofuna ukwaluka inwele ukuze avuse iphango lakhe nelabantwana bakhe abane kuba akafumani msebenzi. Oyena mntu wayendithembisile uOvayo ukuba ufunda nje kwakhe uzandithengela umzi ahoye abantwana bakowabo wandishiya ndiphelelwe lithemba. Kubuhlungu ngaphakathi kubakho imini kuse ndingakhange ndibubone ubuthongo. Umseki wenkampani engajonganga nzuzo uPhumza Mlaba uthi unqwenela ukuba uAkhona nabanye babonelelwe ngezakhono. Ingaske nayo yonke oluxanduva lwenzekayo ukubana kulungiswe aba bantu bonayo ngokufanayo, the same energy iye kwaba bantu bangamaxhoba. Lo mbutho usebenzisana neenkundla zeli ushokoxekile ngokwasezimalini, nto leyo eyenza kube nzima ukuba utsale ngaxhathi linye nesebe lezobulungisa ukunceda amaxhoba odlwengulo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha. Xa sihlabela mgama neziganeko zokwebiwa kwemfuyo eMpuma Koloni, nabo balwa ubusela bemfuyo bayahlaselwa.
Ngo-Agasti kwangcungcuthekiswa owasetyhini eqolweni kummandla wasebhityi eMthatha wabulawa. Izityholo zithi isizathu kukuchasana nolobiwo lwemfuyo kulo mmandla. uNtsiki Noyiya usiqulunqele le ngxelo. uNohlumelo Mbovane obenama-29 eminyaka ubudala waba yinxalenye yabahlali ababedyusha phambi kwenkundla ngelithi abamangalelwa ababanjwa bepheke inyama yegusha nekutyholwa ngelithi bayibile mabangakhululwa ngebheyile. Into abayithethileyo kuye bathethe ngento yoba kuthiwe yena ucula kakhulu kwitrakhi eyayibheke etyaleni ebhityi. Kuthiwa wacula kakhulu bazomkhuza uba makangaculi kakhulu kulaa cawa. Yena ke uthi waxolisa wathi hayi kayise bendingaculi kakhulu kulaa cawa bendicula kulaa trakhi bendicula njengabanye abantu ngoba bekuye oonolali. Umoya wam umoshakale kakhulu, ubomi bam bumoshakele le nto enzayo and abanye babo bakhona apha ebulalini bayaziwa. Izityholo zihambisa zithi izikrelemnqa zangena ngefestile zamngcungcuthekisa uNohlumelo ubusuku bonke zamdlwengula ze zamxhoma phambi kwabantwana bakhe abasebancinane. Andiziva kamandi okokuqala. Andiziva kamandi tu kangangoba nam ugqitha kwesi singcwabeni uba ndizohamba apha eqonqeni. Andinokwazi uhlala ngoba njengoba ndifike bephaa nam mhlawumbi ifama ndihambe noNohlumelo. Ngoba abahlali bebengenokoyika mama abantu bahlali bangaphumi endlini. Ngokuqinisekileyo bebelinde uba ndivule icango ndingene phakathi bandibulale nam noNohlumelo. Abenzi bobubi baselwa ze xa bephuma emzini kaNohlumelo barhawulwa ngabahlali. Ababini basweleka ngelixa esinye isibini sisazimele ngezicithi. Amapolisa akakabambi mntu ngesi siganeko. Uyaqhubeleka umkhwa wokuxuthelwa kwamafama imfuyo, kodwa kunjalo athi akabuyi mva ngokufuya. Eyona nto ayifunayo kukuqiniswa kwengalo yomthetho, kuliwe nokuthathelwa imfuyo ngezigalo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathela iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya, eMpuma Koloni. Iqumrhu eliphehla umbane we-Eskom likhuphe ingxelo yayo yeziphumo zemeko yezezimali kweli qumrhu. Okanti amagosa aphezulu kwa-Eskom avumile ukuba akwamkelekanga kwaphela ukuba eli qumrhu liphulukane neebhiliyoni zeeranti. We were not anywhere close to our aspirations in terms of emissions performance, our safety performance not anywhere close to what we desire to do as a business. And again, you can see the increase in energy losses that translates to losses associated with illegal connections and electricity theft through tokens. The net result of that, despite the 18.5% increase in tariffs for that year, the net result is that we suffered a net loss before tax of 25.5 billion rands. The overall loss at the level of 55 billion. That is also reflective of some accounting changes that needed to be put into place to enable the following the setting up of the NTCSA. This year was a painful year, but it was also a building year in terms of our path towards recovery. This is the year when the Generation Recovery Plan was instituted. A lot of effort went into investing both in maintenance expenditure, in human resources. That was critically required to enable execution. It's also a year where we started seeing the government debt relief program kicking into action. The certainty that arises from that gave us the ability to plan better and to do the deep maintenance that was required. I-arhente ejongene nemida yeli iyamkele inkqubo yokutyalwa kwamagosa ezomthetho kumda iLibombo border post. I think from the side of the truckers, I think as Minister Chris said yesterday, the main thing has always been security and to ensure that they get to their destination safely and they get to that destination sound. I think the same with passenger movements as well. And that has really been the major issue for most of the people that operate on this corridor. So as we talk to them, as we license them to go through, and as we talk to them on an ongoing basis, that is the major issue. So we are happy that the two governments are now saying that it is going to be a priority. The safety of their safety is going to be a priority. So we're looking forward to that, and I think in our conversations with some of them now, they are quite happy about that, that there is some guarantee of security through the passage into Mozambique. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe nguThabile Makhaphela.
kakhulu ke mamjwarha noncuthu kwideska yenu yendaba. Ndiyakubulisa nawe Mzontsundu apha ekhaya, ndikwamkele bethuna kwiqonga lam lele mozulu. Mna ke igama lam ndinguThabile Makaphela, ndiyintsokazi yasebathenjini. Kaloku mvanje yenjenje imozulu sawuye ke mbukele ekhaya siyiphawule kaloku ngomfanekiso omkhulu ocangatha ngokubanzi iziganeko zamvanje zemozulu apha eMzantsi Afrika. Kaloku imeko ingaba mandundu phaa ngomso ekuseni uba kumntla-mpuma apha eMzantsi Afrika futhi naphaya ephondweni lonke lasempumalanga njengaphaya ko-Ermelo kwimpuma yelaphondo kwasekuseni bevuka nje ngelashumi elinesine kanti balisonga usuku kwakhona ngezo ntshizane nendudumo ngaye la 20 degrees. Kodwa kona ke amaqondo wakho phansi naphezulu lokuqala nqa iphondo kusempuma koloni ngomso kwasekuseni phaya empuma koloni njengaphaya kaloku eMonti kwakhona phaya eziphunzane eMdantsane bevuka kwakhona zezomvula kuyaduduma nje yonke emva kwemini ngelashumi likhatshwa sisithoba. Kanti ke amaqondo wakho mbukelo kwakhona phansi naphezulu phaya eFree State ngomso njengaphaya kwimpuma yelaphondo Vicksburg qabaqaba njengamafu kwakhona xa bevuka phaya ngelashumi likhatshwa sisixhenxe. Kanti ibukelo loko khaya akubandi nje kwaphela kuba kaloku ngamashumi amathathu azabe nesithathu qithi chunam ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni elisentshona koloni ngomso njengaphaya kwimpuma yelaphondo namantla futhi Beaufort West nje kwasekuseni phaya bevuswa licwengile kamnandi nje lazulu ngelashumi elinesixhenxe. Mbukele ekhaya yenjenje kaloku imozulu kusephondweni laseNorthern Cape ngomso kumbindi nempuma yelaphondo njengaphaya kumazantsi koDiara kucwenge nje bevuka kwasekuseni phaya ngeshumi nje likhatshwa sisithandathu kanti kuyatshisa phaya emini ngo-35 degrees. Mbukele ekhaya ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni laseNorthwest ngomso kwiBloemhof kwakhona kuyanetha ekuseni futhi kuyaduduma nje yonke intsasa phaa bevuka ngelo shumi nje elikhatshwa kaloku sisixhenxe kanti kuyatshisa emini phaya ngo-32. Nantsi kwakhona bethina kaloku imozulu kuseRhawutini phaa kumantla futhi Pretoria kundlunkulu welaphondo kwasekuseni phaa futhi zintshizane zimvula nje yonke imva kwedina lapha kwakhona xa bezawulala kwakhona futhi ngawo kaloku lamashumi nje amabini akhatshwa sisine. Kanti mbukele ekhaya ngokubanzi kumantla apha eMzantsi iphondo eliseLimpopo kwimpumalelo phalaburwa phaya nendawo ezikufuphi kwasekuseni futhi noxa kusibekele mpela nje kodwa bukela kubandi ngeyona ndlela phaya ngamashumi nje amabini azakhatshwe kaloku seso sithoba. Kanti xa sehla njalo ngokubanzi kwasephondweni lasempumalanga ngomso kwintshona yalo njengapha kaloku eMalahleni ekuseni futhi kunganetha kududume kubaneke kodwa bukela kwakhaya futhi kuhle nje yonke la meko nase-Ermelo ekuseni ngeshumi lesine. Bukele ekhaya xa ndivala ndiqukumbela kaloku imozulu ngephondo lokugqibela KwaZulu-Natal phaya emazantsi futhi eThekwini kwasekuseni futhi zikhona imvula nentshizane ngo-20 degrees kanti kokugqibela nqa phaya eKokstad ngo-11. Mna ndikuthanda ngolu hlobo xesha lemyawuli. Khumbula ke ungawafumana lamanqaku namanye kumakhasi ethu ezonxibelelwano uthi nje iindaba zethu 163. Bayabuya ngomso ogxa bethu baza kuphaka ke iindaba ngolwimi lwesiZulu. Umntana wakwaBheja umamjwarha ndithi kuni mathonga mnandi.